Häerzlech wëllkomm bei VGLU Next. Den 18 Juni ass jo nees de Gaming Café zu Koplech. Mee fir d'éischt kucke mer mol op de Weekend dee lo kënnt, den 11 Juni. Do huet nämlech We Live Games e FIFA Turnéier geplangt an zwar zu Nidderkorn an der Brasserie Lo Stadio. Dat Ganzt geet um zwou Auer un an hält géint eng Auer owends oder moies dann halt op. An sämtlech Konditioune fir matzemaan fannt der an der Link an der Videobeschreiwung mat de genaue Rules an esou. Et gëtt een wéi eent gespillt, also eent géint eent. Kuckt mol laanscht déi lescht Kéier um Beatdown, jo et ass eng cool Atmosphär dohannen. Also gitt laanscht wann der äech fir FIFA interesséiert, et ass bestëmmt interessant. Sou, da kucke mer op de Gaming Café, sou klenge First Look. An zwar hu mer nees e puer Turnéier fir äech. An zwar hu mer, gesponsert vun der DBU, Dragon Burst United, en G-Star Victory Tournoi. Am Fighting Corner fannt der dat. Méi genau Informatioune kommen dann nach méi spéit no. An dann hu mer och nach an der LSL eng kleng Verännerung, nämlech spille mer dës Kéier Doubles. An do wëll ech och déi Leit uspriechen, déi ganz eleng oder ouni Partner, jo, bei Smash matman. Dat ass kee Problem, dir kënnt Iech trotzdem androen an dir fannt, mir fannen dann fir Iech en anere Partner, deen och eleng do ass. Also ech. Schwätzen do jiddereen un. Dir kënnt mat Partner kommen, awer wann der keen hutt, dann kënnt der trotzdem matmaan. Dir kritt dann halt iergendeen Friemen zur Verfügung gestallt oder vläicht kennt der iech schon, et weess ee jo net. Dat ganzt ass och lo geännert ginn, well mer wëllen vun deem ganzen Turnéiertrip wierklech erëm e bësse bremsen an de Gaming Café soll nees e bësse méi Spaass maan, ne? Dofir hu mer lo mol an der LSL Doubles ageféiert. An bréngen och no der Summerpaus sou puer Variatiounen dran. Fir de Rescht, dat wor eigentlech schon alles. Kuro Q ass rëm derbäi. Vläicht kritt et jo dës Kéier nach e bësse méi Opmierksamkeit. Lescht Kéier war et jo e bësse mau, wéinst dem Japantag waren jo souwisou net vill Leit do. Dës Kéier gesäit dat vläicht anescht aus. An jo, dann hu mer hei nach e Bildchen vun eisem neie Maskottchen, de Bob-Omb. Wéi fannt der en? Schreift et an d'Kommentarer. Jo, dee steet jo och regelméisseg op der Théik an mir hunn eis iwwerluecht, lo kritt dee mol e klengt Upgrade. Voilà, dat war et fir haut. Ech hoffen et huet äerch Spaass gemaach a bis demnächst.